يا من عصيت الله يوما غافلا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله، أما بعد. السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Mga pagaryami, si samyuna na miya pamahusitan no, so mga importante ya kabnar ubai si ikularudu pa iya na dato. So, iman to na yapman na iya kabugantan no sa mapuntok ausayan na so mga kabnar udato si ubai. Paganay kabnar udato si ikularudu pa iyan na sukonutin yan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inipanguyat yan si mga bayi. At yan, iza sallatil mar'a khamsaha, amay kasimbayangan ubai so 5 asambayan. Wasamat syahraha, nagpamuwasan yan sa ulan-ulan Ramadan. Ta'at zawjaha, na unutan yan, paratian yan. So, lalag, amapia idarudu pa yan, na tiruunun si isa alungan na mauri, udkhuli min ay abwabil jannati syi'ti. Sulka si ikubapi andedin akabaya ka kupamintuan usurkan. Yung hadis na hadis Hasan apenutul Ahmad si ikumusnad yan. Isa pa na kaya pag-importante wagamatan wagama Islam siya ko kapumunutan ulina kapirati ubais ikulalagi ikaruman yan. Na miyalwi panu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miya panutul Tirmidhi agusi Abu Dawud agusi Ibnu Majah hadis sahih ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alau kuntu amiran ahada upama puti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaadin asaqataubu peruna kanun ina isuwa kanun ayas duda li ahadin asujudan yan susakataw ataw la amartu zawjata ay an tasjuda li zawjiha, na isuwakan din ati Rasulullah kasujudi dina kapangalim babaan ubai si iku darudu pa yan. Yang kaya kapangunutan ubai si iku darudu pa yan, na adina diyang kayan na ayadin adiyang kayan na sukatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ko Sahih Bukhari ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama ta'atu fil ma'ruf. Ayabu akapangunutan na si kumapia ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikadua akabnar udatu si mga bai na sokapan alamati ubai si kudi manggil baka mapia o karumannya. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na si ko kaya Laylatul Isra wal Mi'raj. May panutulian na tigin si ko kaya pamisitan niya sa neraka na tigin na fawajadtu aktsara ahla. Miyawma na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa neraka ay pinakamadakal atawron na an-nisa sumabubay ati Rasulullah. Pitirami ati mga sahaba Ya Rasulullah na bahiran inong ki Rasulullah. Nati Rasulullah kena kasiran na yakfurna al-ashir wal ihsan. Yung kaya mga bai na supak niran dinadiran perhatian pagunutan so yamanan yan na mga darudu pairan nagudiran na yamanan yan
na kapenalamatan so yam anan niyan na mga kamapian at kibuikiran o mga derudong pera. Giya suti mga lokas abai marata ubang kalana kurang ang kulase. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada penamia panutul sa Sahih Bukhari na adin amya kaumaun amanga baiya 10 agwisa na swalurong kataw na paled na ami alwiran amya panutuliran na marata sa mga darudu pairan na sutalurong kataw na YouTube imya panutulun sama piya so yam ananin na mga darudu pairan asya butru na ayak kalili na sumabai na ay paparenganiran na disirang kun serang kui pembagaikan mga darudu pairan. Ubadiginan na kabnar o yamanan niyan na mga dato. Ikatuluwa kabnar o mga dato na sudi ka kaseng ka ubai si iko kapag ubayron idarudu pairan inong tabu o yamanan niyan na other udi na reason at tarimaan o agamatan o agamis. Ibarat yan, na kesakit kanian, udi na mana niyan na nabisita niyan, ang mga salakausan, abipagay, wagamatan o wagamais na. Ilaman sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yakatiru yan. Ami panutuli Ahmad, hadith, sahih, ati Rasulullah, ay dabatat il-mar'a, igira ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inaman, ida siya kong gagawi, babasagawi, subabay, aawaan niyan si karuman niyan si sagiyong kutwa iga niyan batat tal'anuha al-malaika na mababasa gawiyat ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ipamaninta na gwindudura o mga malaikat. Isa kaya panutulag yung kahadith na batat walladhi fis sama'i sakhitun 'alayha mababasa gawi na sulang-ulangan o mapapadalam si ikulangit na paliw ng kararangit at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikapat, akapnar o mga dato na di pliw subabay si ikuwalay walay niyan taman sa di makaudas ikidarudupayan. So kapag udas subay na upagyug suda to na plalakaw na uli pagyug na di plalakaw. Kanaw ba sarap umiya kaudas? Kami lagi duminiyog na miniyog sa di na planakaw kami. Surah Rasulullah laid na sugun yan. Ami aloy sa Suratul Ahzab ayat ay 33 na tigu Allah. Awakarna fi buyutikun raranak kano di nagaganag kano kung mga walay. Siyan do yung Allah so kagaganag si ikwayamanan yan na mga walay. Ngay nuto na kagi aswaya pak asal na mga walay na kanan o mga dato. Nagyuti sabab as iko kapli yung kaon na kailangan na makaudas ka si iko yamanan niya na darudupa ka. Ikalima, kabnar umanga dito na sudikirang kapra mudinga na gusto yamanan niya nakasya pakiran. Kumasa ka uyag-uyagiran na gusto masa yamanan niya na kapangindalilan nila. Di nga tanto pramudinga si karumangka siya pang kaswayamanan yan na kapkenaga umada kelataw sa ikidarudupa. Sumansu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isaskan yan din na yamanan yan na ladiwan si ikwayamanan yan na kasi siya pa si ikwayamanan yan na pamamakyan si ikwayamanan yan na mga darudupa ayan di na mga umulong minin. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay didibitan yan. Ay didibitan yan kung kinipintag niyan ko Khadijah si ikurian o kaya wapatan. Nahigira mi aloy so Khadijah. Na ay matiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na wallahi ma abdalani Allah khairan minha. Ibad ko Allah kadapan ay nisambi wallah siya kaniyan amas mabiya. Ay mana niyan? Nasisya paniuri na din yung pumagantaan sa yamanan yan na Khadijah radiyallahu anha. Inipanguyat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At tigyan,
al-mar'atu li akhiri azwajiha fid dunya. Subabay na aya mipigpdayan si amanan yan na anungan amore na sudin sumuri puri amanan yan na darupaya. So umudarda na si ikumasa kaya tukoy ro na kaya paisisiron o Muawiyah na pitirun amanan yan na umudarda na kebabayaan akan ay may pagpudaakan si isa surga rin alungan amore na su Abu Darda. Sanggila yan ito sa ubaid na yamanan yan, na matiro yan. Ami pamaganta yan. Hindi na matiro yan. Ami pantag. Si ikuyamanan yan, na Abu Darda, adimabya. Ika na makabnar o mga dato. Si iku mga darudupairan. Na sudi ikatitanusan, kaptitanusan, ubai. Para mo si ikikaruman yan, si ikwayamanan yan na umandang gagawin. So, umama bintul Harith, na si iko kakawinga, uli na kapangarum ako atayan. Na kagya ko gagawin na piyang musyatan yan. At ginahiwat ako lain na siya pang ka agyang kaiya sapulo. Siya pang ka agyang kaiya sapulo. Napad amyas pinalawin niya nun na kailangan na kay katanyan so pangililian idirudupa yan. Masyap yan so yamanan yan na pangbubun ikarohan yan. Emanan yan nasi ikubai na aya kailangan nun na masisyap yan so pangililian na gusto pangbubun idirudupa. Jika dito talusan, apantag ki karumang ka. Kana ubang pantag kuyamanan niya na salah ka urong kataw. Sumama, na may kayamanan yan na makapanik. May lekan yan. Amapi akap kilen yan ka. Napkiuman sa yamanan yan nakapakapipiyag niya. Upman makapanik. Ayamanan yan na dakapan makambuat. Di na dama pa na makadutsuya manan yan na tama buka. Na upama kududukawi na minyo manong panakyadaan sa bagaswaya manan yan na darudupa ka. Padapan akabnar umada to na di pemuasa subai sa puasa asunat inuntabu umakaudas ki karumanyan. Mana niyan nasuka mo sa eko ano nga ng Khamis uso isnin taon no uso mga salakaw sa laido ayamol bit na aya ka mo sa nubai na makayugudaan siya mana niyan na darudo pa yan. Padapan ang mga pipi parang ngayon nubai si eko darudo pa yan. Naigira amya ko mas subai niya ko masudato na alawon mayamanan niyan na bai. Udi naigira mambuya manan niyan na plalakaw so yamana ya datu na idulog buya manan niyan. Na bais sa saging ko to ay manay nakapilyon yan sa kanay. Padapan kailangan ay manan yan na kabnar mga dato na da apa kasulid na ka si ikuwalayin ka inunta na minyudas ka si ikuwayabaran yan na dirumpa ka. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mialawin yan Pianutul Tirmidzi hadis sahih ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walakum alaihinna alla yuwati'anna firashakum ahadan tukrihunahu. Amanan yan na ubaedin apakasulda skano mga bai na dinyo pakasulda si ikwalay mga darudu pa iyo. So saka taubu ay amanan yan na ipkabuad uli na di kabaya away amanan yan na mga darudupay. So ay amanan yan na paninan sa importante kabnar way amanan yan na mga dato amanan yan na subai na basta alin ang pakasul niyan si ikwalay niyan pakasong niyan si ikwalay niyan na amanan yan na ipagudas yan din si darudupay na dato balasang kano wallah na upang nintano si ikwallah abad na ipkaku ay sa una
Panganod na kanu salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.